a Leqbayel, ad teḥsisem i Mizan Lḥeqq. Mselxir fell-awen. Ila lmital iqqaren, iɣum udem-is, lmeɛna iǧǧa iḍarren-is d iɛeryanen. Llan aṭas medden deg ddunit ittusemman d lmumnin n Ṛebbi, lameɛna s tikli-nsen nekren annect-agi. Ittweg deg wawal Ṛebbi, s lfakya-nsen ara ten-tɛeqleḍ. Iḍ-agi, ad nernu leqraya n tektabt Mizan Lḥeqq. Tasuret-agi tessefhem-aɣ amek ilaq ad tili tudert d tikli n lmumen n Sidna Ɛisa n tidet. Aṭas i qqaren llan d imasaḥiyen, lameɛna nekren tazmert n Ṛebbi s tikli n dir. Ḥaca win yesɛeddan talalit tajdiṭ seg yusawen, yeɛni ḥaca win ilulen abrid wis sin ara yettarun lfakya lɛali di tikli-ines. Ma tiriwa ttaṭṭafen deg lǧedra n tajnant, ad afent tazmert ad d-arun lfakya lɛali. Iyyaw ad nernu kra n wayen ittwaketben di taktabt-agi ittmeyyizen aṭas ddeɛwat deg wawal Ṛebbi. Ittwakteb deg Inǧil, amek yusa-yas-d i Sidna Ɛisa yiwet tikkelt yiwen n lxuǧa i as-issutren anwa i d lamer amezwaru deg wawal Ṛebbi. Sidna Ɛisa iǧaweb-as, ad tḥemmleḍ Sidi Ṛebbi-inek s wul-ik irkul, s terwiḥt-ik irkul, s ixemmimen-ik irkul. Lamer wis sin ittemcabi ɣur-s, yeɛni ad tḥemmleḍ lɣir-ik am iman-ik. Ɣef sin lumuṛ-agi ay d-tekka ccariɛa n lenbiya, yeɛni ur tzennuḍ ara, ur tneqqeḍ ara, ur tettakreḍ ara, ur tettemmɛeḍ ara. Lmaḥiba tella d akemmel n ccariɛa. Amasaḥi n ṣṣeḥ iḥemmel Ṛebbi, imi yessen d Ṛebbi i t-iḥemmlen d amezwaru. Cwiya bcwiya, lmaḥiba-agi n Ṛebbi teɣleb deg-s lmaḥiba n ddunit, dɣa yettuɣal bunadem-nni d win yebɣan kan ad s-yeɛjeb i Ṛebbi, ad iɛawen atmaten-is. Ayen ara yexdem, ad t-ixdem i wakken ad s-yeɛjeb i Ṛebbi, mačči i wakken ara t-skaddben medden. Ad icekkeṛ Ṛebbi kul ass ɣef lxir-is, mačči kan s uqemmuc, lameɛna s tikli lɛali. Lweqt ujerreb, amasaḥi n ṣṣeḥ ur ittkel ara ɣef iman-is neɣ ɣef wat ddunit, lameɛna ɣef Ṛebbi. Ur ittqellib ara iman-is, cci n ddunit, d yisem imechuren. Lameɛna ad yeǧǧ akk leḥwayeǧ-agi deg ufus n Ṛebbi, imi yessen Baba-s yellan deg igenwan ad t-ibarek, ma yettarra-t d amezwaru deg ixemmimen-is, ma ccɣel-is amezwaru umasaḥi-nni d lxedma n Ṛebbi. Lameɛna, ma yella Ṛebbi iceggeɛ-as i lmumen-nni leɛtab neɣ uqehher, ur d-iqqar ara iǧǧa-yi Ṛebbi. Lameɛna, ad iṣebber imi yessen kulci idukkel i lxir n wid iḥemmlen Ṛebbi. Ad imekti amek Sidna Ɛisa iɛateb i wakken ad t-iserreḥ si ddnub-is, ad yaf imiren deg Ssid-is ṣṣber, lefṛaḥ d tazmert. Amasaḥi n ṣṣeḥ yessen Ṛebbi iceggeɛ-as leɛtab i wakken ara yettwajbed ɣur-s akteṛ akk akteṛ. Lameɛna ma yettak-as Ṛebbi i lmumen-nni cci d rrbeḥ, bunadem-nni ur ittzuxxu ara deg-s, lameɛna ad s-yefk Ṛebbi amur wis 10 deg wayla-s neɣ akteṛ. Amasaḥi n tidet iɛbed Ṛebbi s ṛṛuḥ d tidet, mačči s icenfiren-is kan, yeɛni mačči s leɛwayed n tiẓila. Lameɛna ad s-yini i Baba-s ayen yellan deg wul-is. Llan aṭas imasaḥiyen mačči kan ttẓallan iman-nsen, lameɛna jemɛen warraw-nsen kul ass ad ɣren awal Ṛebbi ad ẓẓallen, i wakken si temẓi-nsen ad ḥefḍen ṭṭaɛa Ṛebbi. Ass lḥedd, tikwal wussan nniḍen diɣen, ad njemɛen s lmumnin nniḍen i wakken ara ɣren awal Ṛebbi, ad dɛun Ṛebbi lwaḥid, akkagni, wa ad yesseǧhed laman n wa. Ṛebbi issen timeslayin merra n ddunit, imi d netta ixelqen ayen ilan deg ddunit, ihi mkul yiwen ad iẓall s tameslayt-is. Ṛebbi ittmeyyiz wul n lmumen. Acu i as-ilezmen mi ara iqerreb ɣer Ṛebbi? D leɛbada n ṣṣeḥ, s ṛṛuḥ, s tidet. Lmumen n Sidna Ɛisa isban iman-is s ddeɛwa nniḍen. Iḥseb medden akk d atmaten-is, iḥemmel iɛdawen-is, ixdem lxir i wid i s-ixedmen ccer. Tazmert ad ixdem annect-agi mačči ɣur-s ay tella. Ḥaca ma yettkel ɣef Ssid-is s lekmal, ara yezmer ad ixdem i wiyeḍ ayen yebɣa ad s-xedmen nutni. Lmumen n Sidna Ɛisa s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus ilan deg-s, ihder tidet. Mačči d axeddaɛ, lameɛna ḥenninet, iṣfa wul-is, ṣfan ixemmimen-is d tameslayt-is. Ila d bu tifrat. Issen Ṛebbi ixleq-it iwakken ara yili d aqeddac-is, ad yili d lbaraka i wiyeḍ. Issen s wayen iketben deg Inǧil belli ittufda s ssuma tameqqrant, yeɛni s idammen n Lmasiḥ. Lǧetta-s d lmuqeddes Ṛebbi, deg-s izdeɣ Ṛṛuḥ Lqudus. Daymi, s tazmert-agi ilan deg-s, ad ittaxer ɣef wayen ara yessamsen lǧetta-s, yeɛni ccehwat n ddunit. Ama itett, ama itess, ama ixdem ayen nniḍen, ad t-ixdem akk i lɛaḍima Ṛebbi. Lǧayḥa d timujart d leḥram i umasaḥi amusker diɣen. Amasaḥi n ṣṣeḥ iswexxer iman-is ɣef mkul awal d ccɣel ur nenǧim ara. Akken ittwakteb, ḥesbet iman-nwen, temmutem ɣef lǧiha n ddnub, teddrem i Ṛebbi deg Ɛisa Lmasiḥ. Nernit di nniɛma d tmusni n Ɛisa Lmasiḥ ameslak-nneɣ. Amasaḥi ad ixdem akkenni, imi yessen deg ubrid-agi kan i yettwaf ayen yettdumun, ayen yettaken lefṛaḥ d lehna deg wul. Acu ara yenfɛen i bunadem ad yerbeḥ ddunit irkul ma truḥ-as terwiḥt-is? Izmer ad yini netta s uṛsul n zik Sidna Bulus ijerrben ddunit, i tt-yufan d lfani, leḥwayeǧ-nni ilan fell-i d rrbeḥ, ḥesbeɣ-tent fell-i d lexṣara f udem n Lmasiḥ. Diɣ mani ḥesbeɣ leḥwayeǧ akk d lexṣara ɣef udem n luqama d tmusni n Ɛisa Lmasiḥ Sidi. Ɣef ddemma-s ay sebleɣ leḥwayeǧ akk, ḥesbeɣ-tent d lwessex, iwakken ara rebḥeɣ Lmasiḥ, ad ttwafeɣ deg-s, mačči s lḥeqq-iw, lameɛna s lḥeqq i d-ikkan sɣur Ṛebbi s laman deg Lmasiḥ. Iwakken ad ssneɣ netta, d tazmert n ḥeggu-ines, d lemɛacra n leɛtab-is, imi cebḥeɣ lmut-is, ma yella wamek ad awḍeɣ ɣer ḥeggu seg lmegtin. Mačči imi i d-iwweḍ ayagi, neɣ wwḍeɣ ɣer ayagi ɣer ukmal, lameɛna ttazzaleɣ iwakken ara t-ṭṭfeɣ, imi ula d nekk ttwaṭṭfeɣ s Ɛisa Lmasiḥ. Ay aytmaten, i d-yenna, ur ḥessbeɣ ara iman-iw ḥerreɣ-d talast. Lameɛna xeddmeɣ yiwet lḥaǧa. Ttuɣ leḥwayeǧ ilan ɣer deffir, ttmaleɣ ɣer tid ilan ɣer zdat, ttazzaleɣ ɣer talast, ɣer ukafi usiwel igenni Ṛebbi deg Ɛisa Lmasiḥ. Akken ara yeddu umasaḥi ɣer zdat deg ubrid Ṛebbi, ad yemcabi akter wakter ɣer Ssid-is di ṭṭbiɛa-ines akken ittkel fell-as. Ittwakteb, nukni akk s wudem ur nḥeǧǧib ara, nettarra lɛaḍima i Ssid amzun di lemri, nettubeddel ɣer ṣṣifa-ines s lɛaḍima-ines amzun s Ṛṛuḥ n Ssid. Lameɛna, deg ddunit-agi, ulac win yesɛan ṭṭbiɛa ikemlen. Mazal ittwajerreb s ddunit ccehwat-is. Isefk-as ihi i lmumen ad innaɣ umenɣi lɛali s Cciṭan s tazmert n ṭṭlam i s-d-izzin. Cciṭan ur izmir ara ad iɣleb lmumen s lekmal imi yettkel ɣef Lmasiḥ s yid-is. Ittwakteb, win ilan deg-wen meqqer ɣef win ilan deg ddunit. At ddunit d Cciṭan zemren ad ttɛettiben lmumen n Sidna Ɛisa, ad t-qehren. Lameɛna imi yella deg ufus iǧehden deg umeslak-is, ur zmiren ara ad t-kksen seg-s. Amasaḥi iṣebber di leɛtab, imi yettraǧu tudert nniḍen di laxert, anida ara ifak mkul leɛtab. Yettraǧu asmi ara d-yas Ssid-is, ad yerr iɛdawen-is d tarkabt iḍarren-is, ass-nni lmumen ad iḥkem yid-s. Deg lqaɛa tajdiṭ ɣef ittwakteb deg wawal Ṛebbi, amasaḥi ad yessen Ṛebbi akken illa, ad iẓer lɛaḍima-s, ad iqqim ɣer Ssid-is i dayem. Ass-nni ad yesɛu lḥurya d ṣṣfawa ikemlen si ddnub-is. Ad yewret lbarakat ittuheggan fell-as. Ittwakteb, ur tẓer tiṭ, ur isel umzuɣ, ur iḥessi wara ul n bunadem leḥwayeǧ ihegga Ṛebbi i wid i t-iḥemmlen. Deg tasuret-agi, ɣriɣ-awen amek i ilaq ad yili lmumen n Sidna Ɛisa. Akken i yezmer ad yili diɣen, ma idweɛ-as kul ass i ttɛalim n Inǧil. Acḥal d abrid inselmen iɣran Inǧil, smtilen lmital-agi umasaḥi ikemlen s Iṛumiyen yessnen ittusemman d imasaḥiyen. Nutni acḥal d abrid d imcumen nezzeh, d isekranen, d zaniyat, akken ttilin diɣen tikwal medden itebɛen ddyan nniḍen. Lameɛna, ḥebset taswiɛt. Llan aṭas inselmen iḥesben aṛumi d amasaḥi, yiwen, d yiwen isem. Ma telliḍ d aṛumi, telliḍ d amasaḥi. Ilaq ad ken-smektiɣ belli aṭas Iṛumiyen ur uminen ara s Ṛebbi merra, ulama ttusemman d imasaḥiyen. Tebɛen ddin imasaḥiyen alaxaṭer akka i xedmen imawlan-nsen. Win yebɣan ad iddu deg ubrid luqam, isefk-as amezwaru talalit tajdiṭ ɣef i yehder Sidna Ɛisa deg Inǧil, abeddel n wul. Isefk-as ad yeḥkem Lmasiḥ deg wul n bunadem uqbel ara itbeddel tikli-ines. Amasaḥi n ṣṣeḥ, akken ara idweɛ i lqanun n Sidi-s, ad yemcabi ɣur-s. Ṭṭejra tettwaɛqel s lfakya-s, win ur nedweɛ ara i Sidna Ɛisa, win ur nettkel ara fell-as, ur izmir ara ad yerr lfakya lɛali deg tikli-ines, ama d aṛumi, ama d arusi, ama d aqbayli. Sidna Ɛisa d ameslak deg wat ddunit. Llan wid ittusemman d imasaḥiyen iɛebden Maryama d lmeṣnuɛat, lameɛna leɛbada-agi texlef awal Ṛebbi. Ittwakteb, ur ttemɛacaret ara s imeɛbuden n lmeṣnuɛat, ur wrten ara ddula Ṛebbi. Imi lektub iqedsen, la Bible, gezzmen ɣef igad-agi, ur ilaq ara ad inin medden belli imasaḥiyen merra ɛebden lmeṣnuɛat. Amasaḥi d win itebɛen Sidna Ɛisa, icehden d tudert d tikli lɛali ɣef tazmert umsellek-is yeddren, i t-isseǧehden netta ad itbeɛ abrid luqam. Di lmital n wawal Ṛebbi, yiwen urgaz izreɛ zerriɛa lɛali deg yiger-is, lameɛna s leɛqel yufa ixleḍ deg-s aqullab. Deg ddunit llan imasaḥiyen n ṣṣeḥ d wid n ẓẓur. Ṛebbi ad ten-yeǧǧ anida llan armi d ass n lḥisab, ass-nni n tamegra-ines, ad ifreq irden lɛali ɣef uqellab, ad yerr ɣer lmexzen, lameɛna aqullab ad t-id-ttuḍegger ɣer times n dayem. Mizan Lḥeqq ittili mkul ssebt ɣef lweqt-agi, yeɛni ɣef 11:45 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef 12:45 deg yiḍ di Fransa. Ṛebbi iqqar-aɣ-d deg wawal-is, meyyzet leḥwayeǧ akk. Ur ttamnet ara mkul ṛṛuḥ, lameɛna meyyzet ma llan n Ṛebbi, imi aṭas n lenbiya n ẓẓur i d-iffɣen ɣer ddunit. Lmizan n Ṛebbi d lmizan n lḥeqq. Nnuba n lexbar n lxir tettili mkul ass n tlata ɣef 9 deg yiḍ i Lezzayer, ɣef 10 deg yiḍ i Fransa. Nnubat-agi i sin llan deg Transworld Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres. Ma tebɣam ad tfehmem akteṛ ubrid-agi i ken-nxebber mkul ddurt, ketbet-aɣ i wakken ara ken-nceggeɛ tektabin ama s teqbaylit, ama s tefransist, neɣ s taɛrabt. Ma tebɣam tella diɣen leqraya n wawal Ṛebbi. Ketbet i boîte postale 102, 38 Grenoble, France. Ad ɛawdeɣ s taqbaylit. Tabwaṭ n tibratin 102, 38 Grenoble, Fransa. Ad ken-d-yefk Ṛebbi ad tmeyyzem leḥwayeǧ akk s tamusni d lḥeqq i d-ikkan sɣur-s.